Ini suasana di lantai 5. Langsung ke lantai 6. Dobo ke Ambon. Tapi ini perjalanannya udah dari jam 5 pagi tadi. Sekarang kita sudah melewati Tual menuju ke Ambon. Kurang lebih perjalanan berapa lama dari Dobo ke Ambon? Dobo-Ambon ya 24 jam ya kalau nggak salah tuh. Nanti besok jam 10 kita udah sampai Ya guys, jadi kurang lebih 1 kali 24 jam kita naik kapal ini. Masalahnya bukan maksud beta jangan ke beta, maksud beta jangan